Kaisa hwnkhe Bangalore o se dukan rwnai se. Momos rok phalnai hwnkhe tei omo puri torkari. Birwng tongkha, tamjani ayang shooting rok se choli tongna. Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel o, hinkhe kha khlaio no joto kaham tongbaina hinwi. Tabuk hinkhe chwng ata chalainani hinwi, eko yango ani dol rok tongo, selai tongo ata. Hinkhe yango hinkhe ata sernai, chwng hinkhe ata hulnai, naidi tei masano ata hulnai, hinkhe tei masa ani dol tongo, bo khe ata hulnai. Ang bo ata hulwi tongo, hinkhe video kisa tisanai hinwi tisai tongmani, norokno phunuktwi ang tamo tamo khe hul, ang khe aswk, mane aswk belai khe hulma hinkhe to yang kwnwi hinkhe achukjak hulwi maya borok khe, borok khe sudu nai tongnai ta, chwng khe hullainai dol rok bai tongkhe belai khe aram nango, chalainani akonani haiya da na. Ata hultwtwi haino kok sawi mwnwi ma tonglaio, ang khe ata utu hul maliya mwnwi mang se borokno nasigwi. Oh, eko yango. Tabuk ang hulnani bagwi kisa video rok khai manglak do friend song. Eko yango serjak. Twi pura selaijak yang tos thona yang manu si sijak liya yang. Yango. Yango sernai eko. Current kwrwini bagwi horo hai phano chwng hor bo chalainai. Tabuk mas oi kono hai omo hai khe se ma khaio tei tamo khaini sla bekar borok rok. Bekar borok. Bekar borok chwng aboni bagwi hai khe ma khaio hai phano chanai chwng chaya tongmaya. Kaisa hinkhe Bangalore o se dukan rwnai se. Momos rok phalnai hinkhe tei omo puri torkari. Hwnkhe lipstick kwchak khe phulwi waisa chosma bai eko bai khe thubui khe phulwi phalwi nai. Tangsa. O, nwng ma khai no ano? Papa to nwng khwna ma khainai le? Khwna pura acting. Tabuk hinkhe ata chalainani, mane ata simi ya, mai bo kisa misa chalainai. O, eko naidi norok, tabuk tamo tamo mosdeng kisa dengwi nakha, moso kwthwi hinkhe tei ata kisa, tei mai kisa, yango tongo mui, amswk kheno chwng chalainai, yango ang hinkhe mai baknai, yango nasikdi, borok khe chanani bagwi nasiklaijak jotono. Yango kok sai se pailiya haino tam tam no saka kun sai manliya pura yang nasikdi sasuka bini jora twi tam tam no saka hinkhe ang hinkhe cameraman tongo ayango yango hinkhe kok sajak chini dol tongo borok hostel o borok hostel o tongmani bagwi norok ma chaya hinwi sana tonglaio. क्या सोच रही हो? जल्दी से हाय बोलो। Bai, cha thalaima kok bangmani naibai di. Chalainai. Amari. আমি খুশি না, এই পেনটা আর পড়তে আসে, পড়তে দিচ্ছে না। Jai pen kari siya. Pasti. Ni hayang kharap. Wow, torkari, torkari. Sini songnai bwrwi takhuk dugu abo. Nini no songnai songna dagi rwngya. Songna dagi. Tabuk chwng chalai sinai ata duita, yang mosdeng kisa, yang kisa, yang o hinkhe start khai baikha, ang simi start khaiya kuna. Nari pura, pura, pura pizza, pura haino chathari phai si tang mui thoya hin sai tongo, pura o pung haino chatharwi 10 kg se chakha na tini no. 10 kg se chaja tini, amo mai mui thoya hin sai tongo. Ha? Oi. Birwng tongkha, tamo ayang shooting rok se choli tongna. Shooting. Yes, shooting. Tamo ang kun khaiya aro. O kis kis dibo. Bye bye. Bye bye. Oi, lungi dia tu. 100 din suya ban thambui babu. Tabuk hinkhe ani dol rok thangbaikha, chabaikha, nwngbaikha, bongrok room o twi rok kwrwi, mane aswk twi rok kwrwi, mane no twi rok kaham khe choliya wngwi tongo, aboni bagwi borok ani ro phai chaphaikha ta. Yango dara hinkhe gan rwchabwi tongo, tam gan rwchabwi tongo kisa khwnai naidi. Tripura Idol thana hinwi sigi tongo. Wow. Bye. Jotono no phung kaham, tabuk hinkhe phungni mamui songnani miyani vlog aswk jora tini paijak, dara rwchapma jora to. Hinkhe tini hinkhe ang mui songnani phungni tamo songnai naidi norok. Tabuk hinkhe chatang songnani bagwi omo hinkhe kudu tamo hinai omo bokong chatang bai khe songmani tamo bis kuchuk da hinwi omo box thangkha aboni. Hinkhe omono songnai ang kisa tam tam rikha nai naidi norok oro jagao ang. Phantok rijak, hinkhe tei mulai rijak, hinkhe tei omo akran bo rinai ang o jaga o phantok, mulai, akran khe rinai, hinkhe kisa tei dal rok ri rinai, oro tabuk mui masing kwran bo ri rinai, mui masing no kwran khaiwi nokni rohormani, hinkhe mui masing kwran bo tabuk rinai, hinkhe norok bo ahai khe sapulwi chatang chanani bagwi hamjak kisa comment khai sanani ta pokdi. Ang hinkhe chatang rokno mane belai no thokjago, omtwi hai khe sapulwi chakha hinkhe kwran jinis rokno ta kisa hinkhe akran rok kisa rwkha hinkhe tei thogo. Amo hai kheno tabuk songnai hinkhe norok nai tongdi ani video no paiya sak khe. Swkang hinkhe twi rwgwi tongkha, twi rwgmani pore hinkhe tabuk eko ri sinai ko akran rok, akran ya mane phantok tei omtwi bis kuchukni aborok bokong rok hinkhe tei obo jotono mui khiklai rwbai sinai, twi swkang munna nang hai diba na hinkhe twi swkang mun rwui tarpore hinkhe mui rok bahan rwkha ta. Hinkhe norok nai tongdi ang bahai bahai khe song. Tabuk hinkhe mui rok akorok munui cha chasinai ko ani chatang, omo hinkhe phungni alu hinkhe tei khamka akran khe songjak tei yango tongo mosdeng tongo hinkhe chatang omo hinkhe ang thaiching bo songmani tabuk hinkhe chasinai norok nai tongdi.